Oke teman-teman, perburuan dilanjut. Kali ini kita berangkatnya agak malam. Di sini saya sama teman-teman. Itu yang depan saya, yang punya Andi Channel 88, bantu subscribe ya, supaya channelnya maju. Perburuan kali ini kami mau naik ke atas bukit. Kami dari Bandar Lampung. Nah, untuk yang depan saya ini adalah pawang puyuhnya. Bang lagi dek, bang lagi sini. Yuk daerah dia. Ya. Oke teman-teman, tuh sudah ada teman-teman. Sepertinya dapat nih malam ini teman-teman. Dapat teman-teman. Tuh. Kepantek di, palanya di. Tuh. Dapat teman-teman. Kepantek palanya, tengleng. Tuh. Perburuan pertama. Baru 1 ekor, cuman kepalanya kemantek. Tahu ini, kalau sekiranya sekarat ya dieksekusi teman-teman. Ini udah mau nyampe rumah. Sepi ya. Itu lagi manggilin istrinya. Sampai rumah juga akhirnya. Terus gimana? Ini burung-burung hasil perburuan. Ini burungnya. Hasil perburuan nih. Tekukur yang di part 3 ya. Ini burung tekukur part 3 kemarin. Oke. Sekian dulu. Sampai jumpa lagi di video berikutnya.
Jangan lupa like dan subscribe.